Contesta sí o no. No se vale mentir, ¿eh? ¿Tienes tatuajes? ¿Has besado a más de una persona? ¿Has salido en televisión? ¿Has mentido alguna vez? ¿Le has pegado a alguien? ¿Te han gustado 2 personas a la vez? ¿Conociste otros países? ¿Has ido en ambulancia? ¿Has robado algo? ¿Has tenido alguna cirugía? ¿Has tenido algún hueso roto? ¿Has viajado en avión?